Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Zawr muiq nga arlawq, Miqyaer zmq-eu zaqguq tiq ghaq. Hae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer saqpar saeqghawv katur-awr anaeq-eu garkawv dzawr ma arlawq. วันนี้เราจะดูอพยพบทที่ 40 เนาะ มี 38 ข้อ เรื่องอะไรครับ การก่อตั้งและมอบถวายพลับพลา Hae aqduimaf-euq yaerbof ardeuv uqdzan deuv arlawq tiqkawv lof gui ma. Heugar Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr smr jeq aernaeq-eu khoer aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu mae arlawq tiqkawv lof-aer dov-ir sanqbof tiq nyiq smr. Dov-ir sanqbof deuvma kof deuvzaq kof-anr nae shif-anr keuvni, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. De Miqyaer yawf aqlaf cawqja-awr nae kakhof-eu khoer-aq, khaeq-awr khav-eu tser jeq Irjirtuv tsawrhaq-anr bi keuvle maeq lawr arlawq. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf larni-aq, Miqyaer nae zanrdawq khofdawq tser dawq bifnaeq-a. Nar khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeufle ni aqjeq janr-aq, aqyawf nymr tsovle-aq, aqyawf nymr khoer aqjeq laer kur-a laer, saqpar saeqghawv laer kur-eu heugar tafler-awr nae ghoeq jeq tser jeq khoer maqhaw ni aqduimaf aernya taef-a laer jan ma de. Teumirnae heujawr-aq aqjeq garkawv ya dzaw nga laer tiqkawv lof-aer, saqpar saeqghawv katur-awr anaeq-eu de, saqpar saeqghawv khoer katur-awr nae-euq anaeq-eu arlawq. Ok, jaceuq-eu deuvma ghoeq tser nyiq deuvzaq tser smr maqjeq laer aer-a. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ถ้าเราอยู่กับพระเจ้า เราก็สามารถมีชีวิตที่เป็นพรกับผู้คน เมื่อเราออกไปข้างนอก Mirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawq ya dzaw mae. Nyiq Tivmorseq deuvma smr deuvzaq tser kof-anr nae tser shif keuvni tiqpov aer ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Yaerbof heu ngaq jeq ngaq maeq gardanr tsoeq-a aertaq, ardanq bae maeq aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq mae tiq mae. Hawr-eu maeqbyan-eu arlawq. Heu ngaq maeq heu tiqdawq taef-aer ya aer nar, daefzir laeqhmq-eu de, Miqyaer nawq-anr aqgeu dzerdzaq-anr zmq mawf-eu nga laer, nawr lafsawq aqjeq zale laer povmawr nae, Miqyaer nae bi zmq ni gharduq Miqyaer-euq dawq yasiq nya-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq ya povtser-eu mae. Dawqdaq deuvma tser kof deuvzaq nyiq tser jeq laer-aq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqmeq. Teumirnae yawmuiq jeq mawrmawf-eu mirnae, aqyawf jawr aqyawf aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma arlawq de. Aqyawf shawq aqyawf, aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq, yawmuiq jeq povmawr nyani gharduq arlawq. Dzeurlaf-euq jawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma smq tser ghoeq, deuvzaq tif-anr nae oeq tser smr-anr keuvni aqjeq garkawv-aq, pirma-euq maeqtsoeq guf-eu การเย็บเสื้อผ้า เสื้อตำแหน่งของปุโรหิต arlawq. Nymq-mr ทบทวน ma, ngaq law khoer aqjeq jeq-a laer, ngaq law khoer aqjeq jeq-a aernar, lafnyir paw aer le nar, khanqdaq nar lawr, paerdaq nar lawr, paermanr nar lawr, paerja nar lawr. Haeq khoerjeq maqsiq ngar iqnan heudm lef-a. Khoerjeq khanqdaq heulof aqkar dawq heu hmq-anr jeq laer kur-aq, ngar tiqghaq narhaq teubeu arkaq-eu lafshaf lof dur nga laer-a. Lawq khoerjeq haeq heugar khanqdaq-anr heugar Irsaqleqlav tsawrhaq nar beu, haeq heu lawr, oeq caev tiq caev-anr smr jeuq-eu tsawrmyanr, arlawq saer khaqlo saer nae janr taq-awr nae janr taq arlawq. Haeq teumirnae, haeq ngar haeq heulof bi janr le. Arlu maeqlar larghof, aqkaq-euq shaevdzeuf, haeq heu ngaq-euq nuima dawqpae bi jav, ngaq-euq nuima-anr navmaqtser ngaq uqma-anr jav-ir ngaq jav arlawq. Aerkhawf tiqjeq ma, aqkaqzaq-anr gaq ma, aqkaqzaq anr noeqmawr ghawqshaq gaq ma, aqkaqzaq zawr poeq-eu khanqsaer pyeuf ma laer aermawf-eu jeq pyeufni arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq maeqtsoeq dm-eu teu aqyawfmaf dawqtsuif jav aqyawf jeq aqyawf arlawq. Ok, khoerjeq deuvma 36 yawbae pav 1-anr nae 21-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Pirma-euq paerdaq hawr-eu khanqdaq garkawv arlawq. Paerdaq nar lafkhoer paw, khanqdaq nar khanq-anr arlawq. Jav-eu heu teugar kawv nae aqjeq dzawgeuf jeq dovlar la aernar, tif, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า arlawq. Khoerjeq yawmuiq yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae de. Yawpyur aernar aqjeq aermawf-aq, yawshawr, Yeqsur-euq yawshawr, aqdui-euq yawshawr maqngeur de. Yeqsur-euq yawshawr yadm dav. Nar yawner nar aqjeq aermawf-aq, yawner nar shiq-anr toeqmaeq mirnae shiq-anr aermawf mae. Nar shiq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox taflar aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shiq bif-awr nae aqdui-anr zeur khof-eu mirnae, kakhof-eu mirnae, kakhof-eu jeq laer aermawf-aq arlawq. Kakhof-eu ghaq laer toeqmaeq nga. Yawner nar, nar yawpuir nar lawr. Yawpuir nar mq ฟ้า พระเยซูมาจากฟ้า พระบุตรของพระเจ้า arlawq, Miqyaer laer aermawf-aq de. Yawpuir nar, nar nerpuir nar lawr. Sanqpaq teumirnae, haeqgar nerpuir janr taq yawpuir-anr teumirnae, pirma maeqtsoeq jir khoerlof dm taq mae. Teumirnae heu-aq aqjeq aermawf-a laer, Sanqpaq Yeqsur-aq shawrjaev ni ghae-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur yadm dov dav-awr nae, aqdui heu dm dav ngae aqjeq-a, Miqyaer-euq zaq ma, Sanqpaq-euq zaqmiq zaqyo ma laer aqdui nuima zifdan ni khaqduq ni ya ghae-a. Aqmeq. Nar nyiq pav tiqpav nga laer, deuvzaq 22-anr nae 31-anr keuvni aqjeq garkawv-aq, pirma-euq dm ghaq dm lmr nuijeq arlawq. Khoer aqjeq jeq nga aernar, aqjeq jeq-aq, heugar smq lawv par jav siq khoertaef-aer maqngeur, uqdzanq khawfni arlawq, nar darghawv nar uqjawq khoer khawfni arlawq. Teugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-aq, Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าควรทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่าบริสุทธิ์แด่พระเจ้า De khoerjeq haeqgar, aqcawq aqdui-euq daefzir hawmawr ngae, Miqyaer-euq gharduq yawdaef daef nga laer haeqgar, narkhawr heugar shuir nae tafbof taq-euq, arlawq, tafbof taq-euq khoer aqjeq laer boftaq laer, Yahweh Miqyaer-euq gharduq yawshawr, yawshawr nuinoeq, yawshawr daefzir, yawshawr arpyar, arlawq, khoerjeq yaerdawq khawqnymr khawfni-eu tsuif nuikhof-aq, aqjeq laer aerdaq taq laer, Yahweh Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof 32, smr, ngaq laer arpyar daqtaq-awr nae, Miqyaer gar mr mae arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq. Nar smq pav tiqpav, deuvma 36, deuvzaq 32-anr nae 43 keuvni aqjeq garkawv-aq, gar mrluiv jir-euq, gar mrluiv jir-eu nar teumirnae, khoerjeq teu yur-awr nae-euq deuvma 40-aq katur-euq mae arlawq, Miqyaer anaeq mae. Aerkhawf gar nae dzawgeuf jeq aqjeq-aq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharaer-euq lof-aer maqmr luiv-euq khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, khoerjeq Beqzaqler hawr Aqhorlirbav laer aer sheq. Aqyawfnyaf sheuqghae-awr nae mrmyawq keuka janr-eu khoer-aq, 10 jeq laer aer nga laer 10 jeq khoer-anr aryar aryar jeq-a de. Aryar aryar jeq-a. Morseq jawrgar baftaq lar ngae, Morseq yajanr par nga laer tiqjeq maqaer-aq, Morseq tser mr hawngae geuf nya nga laer nuikhanr shir-eu lof-aer durni, aqdui aqjeq yamr aqkaq de. Aqcawq maqbi hawdoer paq-aer, aqcawq maqbi aer doer paq-aer, aqcawq maqmuiq nga laer maqbi aer paq-aer, nuima ghawrmawr keuv-awr nae yamr-a de. Teumirnae teu-aq, pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq. Haeq heu jawr-aq, aqjeq garkawv-a laer, saqpar saeqghawv katur-awr anaeq-eu การก่อตั้งและมอบถวายพระพลา arlawq. Mirnae aqde dzeurlaf ngae-aq, tiq hmq jav mae. Dzoerduq saeqghawv aer sher. Khoer-aq, dzoerduq saeqghawv khoer-aq, Miqyaer jawrgar Morseq ler-awr nae khoer aqgeu gar nga aernar, haeq heu saeqghawv pu lawr, jawrnaq mrduq saeqghawv pu lafnyir paw tsovtaq-ir nga. Nar, Miqyaer nae dzoer ngae-aq, aerma dzoerduq saeqghawv gar urler-awr nae-euq, aerma Miqyaer nae cawqcawq ler-euq laer aqdui yagui mawr mae. Aerkhawf ni, saqpar saeqghawv maqdir-aq, haeq heugar taef-aer khawf katur-aq. Nar teumirnae, heugar khawf ni arnan arnan-aer-aq, Miqyaer-anr dzoerduq saqpar saeqghawv laer khawf par kur mae. Arlawq teumirnae, haeq gar aqjox jox katur la laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawq. Teumirnae gar maqur ir minav, Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. De, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-euq taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tser-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-aq, Miqyaer nawq-anr tser-euq mae. Ngeurmae, Miqyaer nawq-anr maqtser lawnmr-aq, heugar maqjawr-a. Nawr heugar jawr-eu heu-aq siqduq-awq. Miqyaer nawq-anr tser-eu nga, Miqyaer ngaq-anr tser-eu nga. Aqjeq laer? Nar nawr Miqyaer-anr tser ma laq? Miqyaer ngaq-anr tser-eu lof-aer ngar Miqyaer-anr tser ma. Hae tiq ghawqmya ghaq Miqyaer nae tser-euq khawfni Miqyaer-anr maqtser ni jawrnan ngae maqbaw ni-euq nuigar ir nuijeq mrmr-aer can-a. De teumirnae, hae, Miqyaer aqdui-anr tser-euq lof-aer aqdui Miqyaer-anr tser ma laer nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar yataq huiq-awr nae, arlawq yawzeu baw-eu lafkhoer, arlawq aqyawf naeq-aer cawq ya cawq uqduq ya tanq-a. Teumirnae heulof ghae tsawrhaq aqjeq ghae tsawrhaq nga. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga. Aer, Miqyaer ngaq-anr tser-awr, ngar khawf Miqyaer-anr tser-euq mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq ma. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Are you happy? Miqyaer tser-awr Miqyaer-anr tser nar happy tsawrhaq mae laer aermawf nga. Yawawq awq-aer ya aer nar, aqmeq. Hae ngar aernaeq nya. Nawr aqgeu ngae laqkhaq maqcaer la aernar, Miqyaer-anr maqtser-eu mirnae, nuijeq-anr tser tser jawr mirnae, nuijeq-anr noeq noeq jawr mirnae, nuijeq-anr haw haw jawr mirnae, laqkhaq caer-eu jeq khoer byov-ir-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq khoer bi caev byov-aq, dawqdae bi ghaq-ir-aq. Miqyaer-anr tser-awq. Ngar Miqyaer-anr tser ma aer-eu. Ngar Miqyaer-anr tser ma laer aernaeq-aer laqkhaq maqcaer maqghae nya. Aqjeq laer aermawf-aq? Ngar Miqyaer-anr tser ma laer aernae laqkhaq caer mae. Aqmeq. Teumirnae, nawr kharaer ngae laqkhaq caer ma-iq, laqkhaq maqcaer ngae aer lar sher. Ngar Miqyaer-anr tsergeuf ma laer, ngar Miqyaer-anr jan ma, ngar Miqyaer-anr ghoe ma, ngar Miqyaer-anr noeqtmq ma, ngar Miqyaer-anr kur ma, ngar Miqyaer-anr shar ma, ngar Miqyaer-anr dawqpae taq ma laer aer ngae tiqjawr, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqmeq. De teumirnae, aqjeq ghae-eu tsawrhaq laqkhaq maqcaer lar aernar, Miqyaer-anr tser-eu maqngeur, nuijeq-anr tserluf-eu mirnae, nuijeq-anr hawluf mirnae laqkhaq maqcaer-a. Arlawq, teumirnae, nawr guiqlanq huiq-eu laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer nawq-anr tser-eu mae laer siqduq-awr, Miqyaer-anr tser heu tiqzir-eu lafkhoer tiqpov maqngeur-a de. Maqshir tiqzir yawqnan navluf, tiqnan ghawqmya pov, naqliq aqyawf laf-aer lawq aqyawf. ทุกนาทีของชั่วโมง ทุกวินาทีของนาที aqyawf peu aqyawf safghawr-anr safghawr dov aqyawf-anr tsergeuf ngae laqkhaq caer-eu jeq byan mae. Aqmeq. Hae dov-ir sanqbof deuvma 40 deuvzaq 1-anr nae 15-anr yawbae pav nar aqjeq garkawv nga. Mrmyawq hawr-eu pirma-anr tsertsaq tsov-eu, arlawq, mrmyawq keuka khoerdeuq lawr aqyawfmaf nae janr-eu hawr-eu pirma aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq, zaqyo deuq-anr pirma deuq-anr tsertsaq tsov-aq, arlawq. Nar nyiq pav tiqpav dov-ir sanqbof deuvma 40 deuvzaq 16-anr nae 33 keuvni aqjeq garkawv nga. Saqpar saeqghawv katur-euq tsertsaq tsov ghaq-euq taf nar mrmyawq khoer yurlaf-awr nae katur mae. Nar smq pav tiqpav dov-ir sanqbof deuvma 40 deuvzaq 34-anr nae 38-anr keuvni-aq aqjeq garkawv nga. Saeqghawv-euq khoertav jav-eu mqdmr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Sheqgirnav aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer haegar mqdmr lof-aer arlawq, joeqkaq lef-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-aq, arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Saqpar saeqghawv katur-eu-awr nae anaeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq ir ma. Arlawq, saqpar saeqghawv katur-awr nae anaeq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmqmawf-eu mae. พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้คนและสิ่งของที่ได้รับการแยกออกเพื่อพระองค์ ได้รับการแยกออก shawrtsaq tsov taq-euq, yurtseuv dov taq-euq, aqduimaf heugar jawr-eu tsawrhaq, arlawq, yaerbof dzaw-eu heu yurtseuv dov taq-euq tsawrhaq le, jawrtseuv dovle taq-euq tsawrhaq le, Miqyaer nae bizmq-eu laer, Miqyaer-euq keuka geuf-eu laer, Miqyaer tsaq bitsov-eu laer, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8, arlawq, maqngeur nar tiqbyan byanni haeq gar, gar maeqgeu-anr nae, arlawq, gar aqjeq laer taq nga aernar, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Aqjeq ghae gharduq, yawawq-aer ya aernar, nawr jawrgar nae ardanq bae-awr, mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv, ngaq-euq garkawv aernar, arjeq garkawv maqnga, aqsurghaq garkawv caq. Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur ngaeq-a heugar, arlawq, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr tsirtsaq tsov-eu teu-aq, aqdui-anr Yeqsur-euq garkawv bitsaf bidzawr bingaeq-eu, aqcawq-anr bija gaq-ir-eu laer aqdui-anr tsirtsaq tsovnaeq laf-euq mae, arlawq. Heqbyaer deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, nawq-euq cawqdeuq-anr navmaqtser nawq-anr laqkhaq caer-eu jeq nae tsaqtsov naeq-euq mae. Haleluya! Khoerjeq Miqyaer-aq zaqhuiq zaqnyir tser-eu maqngeur-a de. Hae, nawq-anr, nawq-euq cawq navmaqtser tsirtsaq tsovnaeq-eu mae aernar, narhaq-eu dawq haiq heu nga. Nawr Miqyaer nae tsirtsaq bitsov ma laq? Yaerbof lafkhoer, Yorhaq Yeqsur gaq-eu ghaq laer kurtaq, arlawq. Yeqsur Yorhaq-anr taef-aer gaq-a laq? Yeqsur Yorhaq-anr taef-aer gaq-eu maqngeur. Aerkhawf Yorhaq Yeqsur gaq-eu jeq hageuf nya dzaeq-eu ghaq pyeuf nga. Yeqsur jawrgar tanqshir ler dzaeq-eu, jawrpae ler dzaeq-eu, Yeqsur dawqpae jawrmawf nuima anr-eu khoer. Hae de, nawr tsirtsaq tsov-eu jeq heu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr tsirtsaq tsov mawf mae. Tsirtsaq tsov aer ngae tiqjawr tiqdzerdzaq aernar haeq heu Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq tsir pyeuf-eu mae. De, haeq heu bisiq nya mawf-a. Nawr arnavni siqnya mawf le, arnavni laejae-awr nae pov le, arlawq. Teumirnae, de, Miqyaer-aq tsirtsaq tsov mawf-eu tiqdzerdzaq-anr heu-aq dawrcoeni byacaevni yawduq baw mae. Aerkhawf, nawr lawr nae arnavni tsirtsaq bitsov mawf le. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 20 aer-eu, yawshawr ghaq nae nawmaf-anr tsaqtsov-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf siqnya mae. Haleluya! Nar tsir aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr khawf aermawf-eu taef-aer maqngeur-eu huiqdzaeq dzaeq-eu nar, arlawq, aqduimaf dzawlaf-eu gar nar tsir teu nar yawshawr saflar-anr aermawf-a de. Yawshawr saflar aqdui-anr bifnaeq mawf-a de. Yawshawr saflar baoq-anr aqdui bighoe mawf-a, arlawq. Teumirnae, haeq heu mae. Aqdui, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui-euq daefzir Miqyaer aqdui-anr tsirtsaq tsov-awr yawshawr saflar tiqbyan ni byan-eu lafkhoer aqdui-anr zmq mawf mae, arlawq. De teumirnae, saqpar saeqghawv katur-awr anaeq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawrtsaq tsov-euq tsawrhaq hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmq mawf-eu mae. พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้คนและสิ่งของที่ได้รับการแยกออกเพื่อพระองค์ Teumirnae khoerjeq yaerbof dzaw-eu smr khof oeq khof tiqbyan byanni dzaw-eu teu-aq aqjeq nga. Haeq heu nga. Miqyaer-euq gharduq yurceuv dovlef ma. Tsirtsaq tsov-eu ardeuv artiv nga. Arlawq, smr khof dzaw ghaq nar tiqkhof mr dzaw, tiqkhof mr dzaw ghaq nar, mr-ir-awr nae ardeuv artiv Miqyaer zmq-eu tsawrhaq, ngar Kalizaq geuflar le laer, ngar saqlaq geufmawf nya laer tiqpov taef-aer tov geuf nya mae-aq? Maqgeuf nya. Yaerbof lafkhoer aertaq, Kalizaq yawshuif deuq-anr aryaq bif-eu taqkawr laer. Aermawf-aq, aqyawfmaf aerma, ardeuv artiv aerma dzoeqmawq aryaq bif-eu taqkawr, dzoeqcawq bif-eu aryaq taqkawr laer aertaq. Ardeuv artiv arlawv lawv-aer aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq siqnya nar, yawshawr saflar ghoe-awr yawdaef daefnya dzaeqlar nar haeq khoernga. Aerma aqyawfmaf ardeuv artiv-anr tsaqni janr-euq nar, aerma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq khawf hawgeuf dzawgeuf paq-aer, aqcawq jan coer ghoe coer paq-aer ghae tiq ghaq nga laer mawrlar ngae taef-aer hawr taef-aer arlawq, khoerjeq aqyawfmaf-anr aryaq bifnaeq laer arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawrtsaq tsov-euq tsawrhaq-anr hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmq mawf-eu mae. Aqdui Miqyaer arlawq khoerjeq Miqyaer-euq gharduq zmq ma laer taqdov taq-eu jeq-anr zmq mawf mae. Nymq-mr tiqkawv lof tur-awr nae gui kar-eu arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 40, deuvzaq 1-anr nae saqpar saeqghawv ka tur-awr anaeq-euq garkawv deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yaqve Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf bala yawbae siq yawbae nan-anr dzoerduq saeqghawv pyeuf-eu saqpar saeqghawv ka tur-awq. Ok, gar tiqkhaeq naq ma de. Khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq heu ngae-aq, tiq khof dzeur-awr nae nyiq khof khof urler nga. Aqjeq mirnae siqlar, bala yawbae siq yawbae nan-anr aernar, khoer aqyawfmaf yawbae siq-anr dovlar-aq, ba Irjirtuv mirkhanq-anr nae. Teumirnae yawawq-awr ya aernar, aqyawfmaf khoerjeq Irjirtuv nae dovlar nar, bala smr siq byanni can-awr nae Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-aq. Khoertaf nar, bala smr siq byanni Morseq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq, Miqyaer Morseq naeq-aer ngaeqcawq-awr nae bawqtov tov-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq zanrdawq khofdawq bif-eu garkawv arlawq. Khoertaf nar, saqpar saeqghawv teu bala kof siq byanni tsov nga laer siqlar de. Smr siq can, smr siq zanrdawq khofdawq tserdawq hawr-eu arbar mawrkawr bifnaeq nar, khoermirnae saqpar saeqghawv mr yawq keuka heudeuq-aq, kof siq byanni dawqtawvluf-aq, tiq khof byanni nar. Teumirnae haeq heugar bala yawbae siq yawbae nan-anr arlawq dzoerduq saeqghawv teu, saqpar saeqghawv teu ka tur-awq laer Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-euq mae. Deuvzaq 3, khoernar, sarkir bawqkeuv khoer-euq lafkhoer baftaq-awr, lawkaq saqpar nae tawkaq-awq. Haeq heugar aerma khoerjeq saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq jav gar nae nyiq jeq smr jeq aer-eu mir-a. Sarkir bawqkeuv laer aer ngae tiqjawr, dawqma sarjax bawqkeuv tif de, nyiq nar aqjeq fanr-a. Teu nae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khawpymr lawr. Teumirnae nyiq jeq taef-aer boftaq gar smr jeq laer aqjeq mirnae aer le nar, sarkir bawqkeuv nar dawqma sarjax bawqkeuv teu-anr aermawf-aq nar teu nyiq jeq anr-a teu. Nar smr jeq tiqjeq nar aqjeq nga. Lawkaq tawpav-eu saqpar, lawkaq-eu saqpar. Ok, deuvzaq 4. Lafkhoer hawqjeq baf-anr laf-awr, hawqjeq-anr taf-eu mrmyawq keuka deuq arduq artiv tsaqni yurdav taq-awq. Tsirkhmq dofdav duq khawf baf-anr laf-awr, tsirkhmq dov-awr ciqdav taq-awq. Haeq heu-aq Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq mirnae, aqdui nae aqdui tsawrhaqzaq nar beu aernar beu, lafkhoer pawnae, lafnyir pawnae lafkhoer urler ma lawr. Lafnyir nyirsaq jav-eu nar aqjeq-a. นอกสุดคืออะไร saqpar yarkmr nar, lawrduq nar, shaerbyaer nar, aerkhawf lafkhoer pawnae hawlef nar, dawqma sarjax bawqkeuv, khoernar, lawkaq tawpav-eu saqpar, khoertaf nar, armar pawjav-eu hawqjeq laer aer ngae de, lawrdzar kaqmur hawqjeq laer aer sher. Lawrdzar kaqmur hawqjeq nar, khoertaf nar arcar pawjav-eu jeq aqjeq nga. Tsirkhmq dofdav duq arlawq. Teumirnae aqyawf jeq aqyawf keuka mrmyawq ghawqmya jeq par anr la de teu de deuvzaq nga. Shuir nae janr-euq yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-aq, sarkir bawqkeuv-eu maeqshi baftaq-awr, saqpar saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr urler-eu gar taw-eu saqpar nae taw-awq. Arlawq teumirnae lawkaq tawpav-eu saqpar maeqshi nyiq pav-aer arlawq dawqma sarjax bawqkeuv dawqpae jav dzaeqdzaeq-eu jeq nga arlawq. Deuvzaq kof. Khoernar, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq-aq, dzoerduq saeqghawv-eu pyeuf-eu saqpar saeqghawv-euq ghaqkhaeq-anr baftaq-awq. Arlawq, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq khoer-aq, aerma khoerjeq saqpar yarkmr-anr nae ghaqkhaeq-anr nae urlar nar, yamawr baebae hmq mae arlawq. Deuvzaq shif, khoernar, ircuf-euq saerbyar-aq, dzoerduq saeqghawv hawr-eu lawrduq-euq yawkaq-anr baftaq-awr, ircuf khawf anr taq-awq. Nar saerbyar teughaq gar jav laer, lafnyir paw, aqjeq-eu yawkaq-anr jav, nyiq jeq yawkaq-anr jav. Miqyaer pawnae hawlef nar, saqpar saeqghawv hawr-eu lawrduq-euq yawkaq-anr nar, tsawrhaq hawkhaeq-anr nae nar, lawrduq hawr-eu saqpar saeqghawv-euq yawkaq-anr hawgar arlawq ircuf shaef anr taq laer Miqyaer nae khaer-euq mae. Deuvzaq ghoe, deuvzaq yaef, saeqghawv-euq povka jawqjawq-aer yarkmr mrlanr-awr, yarkmr-euq ghovkhaeq-anr-aq, taw-eu saqpar nae taw-awq. Teumirnae, teu saqpar yarkmr khoer arlawq deuvzaq ghoe. Khoernar, nawr saqpar saeqghawv hawr-eu heu-euq lafkhoer kharjav-eu jeq-anr tsaqtsov-eu tser nae toeqlaeq-awq. Nawr mrmyawq keuka dawqtawvluf-anr shawr tsaqtsov ngae, mrmyawq heudeuq yawshawr mrmyawq pyeuflar taef-a. Khoernar, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq hawr-eu, lawrduq-anr khartaf-eu mrmyawq keuka deuq-anr khawf, tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-awq. Khoerngae, lawrduq khoer shawr duidui-eu lawrduq pyeuflar taef-a. Khoernar, saerbyaer hawr-eu saerbyaer-euq aqkuir-anr khawf, tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-awr shawr tsaqtsov-awq. De khoerjeq aqduimaf heu zmq laer ghae nar, tser yur nae laer ya toeqlaeq ler mae laq? Ngeur nar aqjeq laer aermawf laq? Aqjeq laer aermawf nar, geufnya-eu aerma, ya lavshawr nga lawr, yawpar ya lavsav nga lawr iqnan nar, de yaeqbawq saerlu-aer lof bafdzae-aer nae maqngeur, maqhaw maqpyav ni maqngeur, geuf ngae taef-aer aqgar jav laer pov maqngeur. Aerma aqyawf jeq aqyawf-aer shawqseuv ni ardeuv artiv tsaq gar baftaq-awr nae nar, tsawrhaq khawf tov mae. Aqgeu ghaq aqgeu ngae, aqjeq mr aqgar jawr, aqjeq yur, aqjeq-anr ya haw la laer, arlawq myawq mr yarngaeq daeqbir-awr nae ya mr-a arlawq. Oke, deuvzaq 12-anr nae par gui ghae ma. Nawr Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq dzoerduq saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr sheuqlaf-awr, ircuf nae aqyawfmaf-anr bizuif shawr-awq. Khoernar, Aqloq ngaq-euq gharduq pirma geuf-awr gar mrni, Aqloq-anr yawshawr dm ghaq dm lmr bidm-awr, tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-awr shawr tsaqtsov naeq-awq. Khoernar, nawr aqyawf-euq zaqyo deuq sheuqlaf-awr, paerkhanq paerja bidm-awq. Khoernar, aqyawfmaf pirma geuf-awr ngaq-euq gar mrni, nawq nae aqyawfmaf-euq aqda-anr tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-awq. Aqyawfmaf-anr heulof-aer tsaqtsov-eu tser toeqlaeq-eu baqdanae, aqyawfmaf tiqzir sair tiqzir maqli-eu maqbaw-eu pirma yabi pyeuf-eu mae. Mrshawq ngar, heujeq gar jaceuq-eu sheuqghae deuq-anr tser toeqlaeq ma. Nawmaf mawr ma. Aqjox aqgar toeqlaeq-ir-aq jeq narkhan paw laf. Aqjox toeqlaeq nga aernar, ngar guiqlanq shar le. Aqmeq. Ghaq bif-eu nawr mrnya mae, nawr janr-awq. Laqma bafnaeq-eu guiqlanq shar caw naeq-eu teu, tser tsaqtsov naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De mrmyawq keuka-anr khawfni-eu tser tsaqtsov lef nga. Miqyaer-or, aqyawf jeq aqyawf maqbi calarni yawbae mirnan jawr-ar piqkawq laer miq-ir laer byov-ir laer ghae arlawq. Heujawr mqpar heulof mqpar pyeuflar dur. Aqmeq. Ngar jir dzeurlaf jawr-aq, khoer tser tsaq maqtsov nya, guiqlanq maqshar dan nya. Teumirnae guiqlanq shar dan-awr nae ghaq bif-eu teu mae. Iqnan aqdui tser tsaq ya tsov tiq ghaq tirghaq. Aqmeq. Ok, nuir nya taef arlawq. Teumirnae khoerjeq saqpar saeqghawv katur-awr nae anaeq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawr tsaqtsov-eu tsawrhaq hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmq mawf-eu mae. พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้คนและสิ่งของที่ได้รับการแยกออกเพื่อพระองค์ Aqmeq. การแยกออก yurtseuv dov-eu aer-eu teu-aq laeqhmq-eu gar aermawf nga. Maqsiq, aerma, tiqgar nav nav maqlaeqhmq ni lar-awr nae danrmawf laer yuf yuf jawr hawmuiq mya lar nawmaf khoer. Haeq khoer nga tsaq maqtsov, tsirtsaq maqtsov taq-euq. Arma, maqlavsav taq-euq, maqlavmuiq taq-euq nar tsawrhaq khawfni-eu yawbanq yawlanr yawkaf yawshaer aqgar ya le, jawr nga-aer, larma-aer maqlar nga-aer nuima laer nawr lof janr ma, cae ghawq par mawr haw le nga gar le dav taq-awr nae lawq teu hawmuiq nga laq. Teu-aq tsirtsaq maqtsov-eu nga maqlaeqhmq-eu. Teumirnae yawcuiv cuiv-aer maqkeuv lar minav-aer ngar aernaeq nya de. Guiqlanq huiqma khoerjeq ทีมนมัสการ aqdui paeqzaq lawr. Heu maqkeuv lar minav-aer nyiq pov smq pov laeqhmq beu arlawq aqgeu ngae mir-a laer. วันพุธ ngae mir, วันเสาร์ nar, วันเสาร์ nyiq pov. Haeq heu mae de, ngar aernaeq nya. Aqgeu ghaq ardeuv artiv teu janr-eu tsirtsaq tsov laer laeqhmq ngae, nuima maqtsaq, nuima maqshawr nar maqdan lar-euq jeq pyeuf nga. Haeq gar tiqghaq navnav ซ้อม ngae maqsawr, laeqhmq ngae maqlaeqhmq gar nae, haeq gar le dav-awr nae myavpyawq yur-eu laer ghae-eu khoer-aq, aqcawq Miqyaer-anr uqduq bi tanq ni maqngeur, aqcawq aqyawf-anr uqduq bi tanq laer ghae-a tov maqjanr khmq-a. Aqmeq. Haeq heu mae teumirnae, de, khoer tsawrhaq maqmawr gar, Miqyaer mawr gar tsirtsaq tsov-awr nae Miqyaer nae yabi zmq ma. Aqmeq. De teumirnae, khoer zawr huiqle de. Khoer laeqhmq-eu khoer การซ้อม การเตรียมตัว เตรียมคน เตรียมอุปกรณ์ aqjeq janr-eu teu-aq, ardeuv artiv tsaqni tov-aer daefzir lawrnaeq peuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mawf-a. Aqmeq. Teumirnae, saqlaq khawf ghawqmya ghaq jawr-a khoerjeq aer ma, khoerjeq bawqdzaq ngae gar mr ngae maqoe gar nae khoer aryamq keuvlar nar, aqcawq maeqshi nuirmawf-eu teu ardeuv artiv maqtsaq, tsirtsaq tsov-eu jeq maqjav luf-eu teu tov lof maqgeuf nya. Teumirnae aqduimaf ardeuv artiv-anr tsaqni keuka khawf mrmyawq khawf ngeur, tsawrhaq khawf ngeur, laeqhmq-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu uqduq tanq-eu jeq yabi pyeuf-a. Oeq ghaq lawnmr-aq ngaq nae gu mya nga. Dov-ir sanqbof deuvma 40 deuvzaq 9 hawr-eu deuvzaq 12-anr nae 13 keuvni tiqkawv lof gui ma. Khoernar, nawr saqpar saeqghawv hawr-eu lafkhoer kharjav-eu jeq-anr tsaqtsov-eu tsir nae toeqlaeq-awq. Nawr mrmyawq keuka dawqtawvluf-anr shawr tsaqtsov ngae, mrmyawq-eu deuq yawshawr mrmyawq pyeuflar taef-a. Nawr Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq dzoeqdzaq dzoerduq saeqghawv ghovkhaeq-anr sheuqlaf-awr, ircuf nae aqyawfmaf-anr bidzeuq shawr-awq. Khoernar, Aqloq ngaq-euq pirma geuf-awr gar mrni, Aqloq-anr yawshawr dm ghaq dm lmr bidm-awr, tsaqtsov-eu tsir toeqlaef-awr shawr tsaq tsovnaeq-awq. Aqmeq. Nar teumirnae iqnan aqduimaf khoerlof-aer maqpar mr ma de. Aerkhawf khoerlof maqmr nga laer-aq, khoerlof-aer dur-eu, khoerlof-aer toeqmaeq-eu jeq iqnan keuvni yamr ma siq. Aqmeq. Khoerlof toeqmaeq-eu jeq aqjeq nga laer aernar, maqkeuv lanr minav-aer, uqshoe aer-eu lof-aer, jawrduq jawrzar nuigawq baftsaq taq mrmyawq keuka aqyawf jeq aqyawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq hawngae hawmuiq paq-aer, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer, arlawq aqdui-euq daefzir khawf maqshawr-eu miqdzaq maqya lawrnaeq-a aer sher. Aqjeq laer? Tiqpov siq. Aqjeq laer aermawf la aernar, maqdan mardan-aer, arma nuima maqkeuv-aer maqlaeqhmq taq gar yaeqbawq saerlu-aer nawr nawr ngar ngar laer khoerlof-aer maqya janr-a laer ya dzawgeuf-a de. Haeq heu aer ma, tsirtsaq tsov taq-euq aer-a kharngeur jeq javduq javzar yawmuiq paq-aer laeqhmq taq-awr nae keuvlar ngae, yawbanq yawlanr yawkaf yawsir-aer maqya ghae ni gharduq arlawq tsirtsaq ya tsov-a, ya laeqhmq-a arlawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer. Ok, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Kali nae tsaqtsov-euq jeq za-awr, tsaqtsov-euq jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu laer maqya ghae-ar. Tsaqtsov-eu jeq khoer nawmaf-anr taf-eu yawqjeq navluf maeqnaeq tsovnaeq laf taef-a. Tsaqtsov-eu jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-awr dawr-eu mae. Khoermirnae, tsaq tsov-eu jeq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer jawr-awq. Uqshoe ardanq baelar ngae nae aer ma, tsaq tsov-eu teu aernar, tsir teu aernar, yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a laer. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-euq taf naeq-aer, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle ghaq mae. Aqmeq. De, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle ghaq-euq mirnae, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-a. Yawshawr saflar nae yabi maeq-a. Yawshawr saflar sheuqghae maeqnan yacan tae-a. De, yawshawr saflar, nawr Yeqsur hageuf dzeur-euq nar, yawshawr saflar nawq naeq-aer aqdir jawrluf mae. Smr ghaq tav maqjan nya laer dur-aq. Nar, aer ma nar, haeq heu mae. Tsirtsaq tsov aqyawf pov aqyawf guiqlanq sharnaeq-aq, Miqyaer-or, hae, heughaq ngar guiqlanq shar caw naeq-eu heughaq shiqshaq jir-anr maqngeur-eu, yawshawr saflar-anr cantae ni, yawqha-euq yawnya-anr ghoe nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe ni mrnya lawr. Yawshawr saflar nawq naeq-aer aqdir ma-aer jawrluf mae. Aqdir jawrluf-awr nawr cantae nar, aqyawf sheuqghae mawf mae de. Aqyawf Miqyaer-aq, aqyawf pov aqyawf, aqyawf ngae aqyawf yawshawr saflar tiqbyan ni aqdui-anr shaevdav lef-awr nae tsirtsaq tsov mawf mae. Aqdui aqyawf nae tsirtsaq bi tsov mawf nar, Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 5 tiq nyiq smr, Nawr ngaq-euq uqduq-anr tsir shaevdav naeqlaf-awr, ngaq-euq khmqmaq byankhar luf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, ngar uqshawq paw turlar nar, Miqyaer teudawq shar ma. Miqyaer-or, ngaq-euq uqduq-anr nawq-euq tsir shaevdav lef-awq. Yawshawr saflar shaevdav lef-awq. Tiqbyan byanni shaevdav lef-awq. Khmqmaq-anr byankhar-aer ngae keuvni aqcawq-anr ghaq pyeuf nyani, ngaq-euq gharduq ghaq pyeuf naeqlaf-awr nae aqcawq-anr ghaq bif nyani. Aqmeq. Arlawq, teumirnae yawshawr saflar aqdui-anr tsaq tsov naeq mawf mae. Aqdui aqyawf nae tsaq bi tsov nar, aqdui-euq uqduq-anr aqyawf-euq tsir bi shaevdav mawf. Arlawq, yawshawr saflar nawr ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Haleluya, haleluya. Daef khoerjeq Miqyaer yawshawr saflar yawqgar navluf jawr mae. Maqjan-eu tsawrhaq-euq dawqpae khawf par jawr-a siq. Aqmeq. Daefjawf daefcawv taq-euq tsawrhaq-euq dawqpae khawf jawr-a siq. Miqyaer-anr shar ngae, Miqyaer-or, yawshawr saflar ghae-awr nae-euq nawr gar mr naeqlaf. Mrshawq khawfni-euq teushar maqnga. Yawshawr saflar nawr sheuqghae naeqlaf. Yawshawr saflar nawr gar mr-awq. Yawshawr saflar nawr toeqciv-awq laer ngae, Miqyaer toeqciv nya mae. Aqmeq. Yawshawr saflar yawqgar navluf jawr mirnae, tiq, yawqgar navluf jawr-a. Nyiq, jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer jawrluf mae. Aqmeq. Uqshoe aer ma, Sanqpaq Yeqsur khar hageuf-eu tsawrhaq yawshawr saflar aqyawf lafkhoer jawr mae. Nar, smq tiv tiqtiv-aq aqjeq nga laer aernar, aqdui aqyawf-anr tanqshar ngae tiqjawr, baoq lafkhoer joeqshmr lef-awr nae, sheuqgir nar, yawshaef khanqsaer khoer, de, aqyawf pov aqyawf zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, arlawq laqkhaq caerlar-eu jeq, nargawr taqler-eu jeq, daef-anr taedov-eu jeq, haeq heu lafsawq-eu lafkhoer jawrle nya. De teumirnae tiqghaq navnav aer-a, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr dzeur-aq, aqjeq ghae par shar-eu laer, par shar-eu khoer-aq haeq heu mae. Smq tiv tiqtiv-anr haeq gar irnov ya hawmawr mae. Arlawq, saqpar saeqghawv ka tur-eu naeq-aer yawshawr saflar tiqbyan ni mqdmr lof-aer gaq tsanq le taq-awr nae, Morseq saqpar saeqghawv lafkhoer maqur le nya laer paraer-a siq. Khoernavni Miqyaer-euq baoq yawshawr saflar oe nya nga. Mqdmr lof-aer khawf, tser lof-aer khawf, arlawq oe nya. Aqyawf-anr tanqshar ngae tiqjawr teumirnae, saqpar saeqghawv ka tur-awr nae anaeq garkawv tafler nae, dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawr tsaq tsov-eu tsawrhaq hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmq mawf-eu mae. พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้คนและสิ่งของที่ได้รับการแยกออกเพื่อพระองค์ Teumirnae aqdui de, arghaq khawf muiq-ar, mrmyawq keuka khawf muiq-ar, laeqhmq-awr nae, arlawq, nuima lavsav-awr nae, nuima taq-eu tsaq-awr nae, arlawq, Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr meuq-eu nuima khoer nae shawr tsaq ya tsov-aq, tsir tsaq ya tsov-aq, arlawq de. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, saqpar saeqghawv ka tur-awr nae-euq Miqyaer-anr anaeq-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องรับใช้ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยพึ่งพระวิญญาณ arlawq. Teumirnae uqshoe tsirtsaq tsov ghaq-eu taf nar aqjeq nga. Haeq khoer mae. Tsirtsaq tsov aer khoer-aq, yawshawr saflar ghoe-eu gar, yawshawr saflar dawqpae taq gar, yawshawr saflar byanlar gar arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mrle laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq arlawq. Hae, yawshawr saflar byan-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-aq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu navmaqtser Miqyaer-anr mrnaeq ma laer. Daeq khoerjeq tsawrhaq-anr mrnaeq le laer noeq-awr nae mr taef nar ghaq baq lar, jaqmyawf anrlar. Mawr ngae mr-awr, maqmawr ngae maqmr. Tae ngae ir-awr, maqtae ngae jawr, arlawq, maqkhaer ngae maqmr, arlawq, khaer ngae. Teumirnae aerkhawf Miqyaer mrnaeq ma laer nar, Miqyaer maqmawr-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Aqmeq. Miqyaer maqsheuqghae-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Aqyawf mr mrnaeq ma laer nar, Miqyaer-anr guv lafkhoer mr nar haeq heu mae. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr, yawshawr saflar ghoe-awr nae yamr-eu mae arlawq. Ok, Gaqlaqsaer deuvma 3 deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Nawmaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu hawr-eu mawr shar-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqmeq. Daeq khoerjeq guiqlanq gar mrzaq laer aernar, haeq heu mae. Aqdui saqca tav-eu saqdeuf pyeuf, yawshaef bya-eu tsirkhmq pyeuf gar aer mae arlawq. Haeq Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. De, yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawr-aq, khoer mae Miqyaer. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr nae aqyawf-anr gar bimr nar, aqyawf gar mrmawf mae. Miqyaer-or, ngaq nuima lafkhoer gar mr-awq aer sher. Miqyaer-or, ngaq lafkhoer gar mr-awq. Aqjeq laer bimr le laer aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrmawf-eu nuima anrlarni hawr-eu mrnya larni, aqmeq. Mrpaq-aer ghae-eu jeq, de, nawq-anr dar-eu jeq, khoer laqkhaq caer tavni mrmawf-eu nuima anrlarni, maqmr nya-eu jeq khawfni mrdzaw-awr nae mrnya larni arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yawshawr saflar jawrluf-eu khoer-aq, arlawq, khoerjeq yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawr-eu mirnae aqdui ghoe ngae tiqjawr, ngaq lafkhoer gar mr-awq, ngaq lafkhoer gar mr-awq, ngaq lafkhoer gar mr-awr nae, ngar yamr-eu jeq mrmawf-eu nuima anrlar-awr nae, ngar yawmuiq paq mrnya ni ngaq lafkhoer gar mr-awq laer aer ngae tiqjawr, aqyawf gar mrmawf-eu mae arlawq. Teumirnae khoerjeq Morseq sheuqghae-awr nae, Aqholibav hawr-eu Beqzaqler maeqhu maeqnan nan-awr nae, mrmyawq keuka heumyav jeq janr-eu teu-aq, Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer maqca-ir ni, maqbeu-ir ni, arlawq, aqyawf jeq aqyawf pawv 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 pawv-aer, tawv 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 tawv-aer, aqyawf janr jir-euq mae. Khoer-aq, aqjeq nga, Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer aqyawf maqmr mae. Miqyaer guv-eu jeq laer aer ngae tiqjawr khawfni-euq yawshawr saflar-anr cantae gar, yawshawr saflar maeq gar cantae-eu mirnae mrnya-euq mae arlawq. Mirnae saqpar saeqghawv katur-anr Miqyaer-anr anaeq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-eu lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องรับใช้ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ De, narhaeq iqnan nanqzaq deuq davlar-awr nae laejae luf arlawq, aqyawfmaf guinya larluf mae. Nar khoer-aq, ngaq-euq ghaq nae maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, yawshawr saflar sheuqghae mirnae, yawshawr saflar ghoe-awr nae mr ma. Aqmeq. Miqyaer nawr aqjeq mr le laer teumirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar gar yamawr mae de. Ngaq nuikhanr nar khawfni, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr pyeuf-eu nuikhanr ma. Aqmeq. Guiqlanq pyeuf-ir gar, nuikhanr jav-awr nae arlawq de. Aerkhawf yawqha nuikhanr yawqha yawmawf taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr ma laer noeqtsaev taq-euq ma arlawq. Mirnae khoerjeq guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae laer gar tiqkawv lof tur nae, par gui kar-eu arlawq. โดย sanqbof deuvma 40, deuvzaq 16-anr nae nar, saqpar saeqghawv katur-awr anaeq-euq garkawv-anr tafler bae de. Deuvzaq 16-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq Ya'we Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer mr-eu mae. Haer heudawq de, Morseq Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae laer 18 pov byanni aertaq. Teumirnae aqdui dzawgeuf paq-aer, aqdui arnavni can tae le. Miqyaer kharaer-eu lof-aer, Miqyaer kharaer-eu lof-aer nar, Miqyaer aqdui-anr dawrcoeni aer-eu maqngeur law hawrkhawf ni-euq, aqyuif aqtsu deuq guiqlanq saflar paw-eu, aqyuif aqtsu deuq aer-eu khoer khawfni Miqyaer aer-eu jeq keuvle nya mae. Aerma khoerjeq Morseq aqdir aernar Morseq maqngeur-a. Morseq teu mr-euq khoer-aq, aqlaf nae mr-euq khoer-aq, aqsurghaq ngaq-euq พระเอก nyiq ghaq jeq laer kur-a laer, Beqzaqler hawr Aqhorlirbav nar yawnyaf taef-aer maqngeur-a. Mr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr nae nar, haeq khoerdeuq khawfni-eu aerma, aqyawfmaf Morseq mr mae laer aer nga laer, Morseq-anr taef aermawf maqnga. Aqyawfmaf khoerdeuq aqyawf ghaq aqyawf yawqghaq navluf Miqyaer kharaer-eu lof-anr mr-euq mae laer, arlawq, aqdir aernar, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq tersar dovdov-aer Miqyaer ngaeqcawq maqngeur-a. Morseq-anr taef-aer mae nar, Morseq nae ngaeqnaeq ir-euq khoer. De khoerjeq aqdui aqyuif aqtsu deuq yawqghaq navluf yawqpov navluf-aer Miqyaer nae aer-eu lof-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngaeq-eu mae laer nawr-aq maqaer tsaev nya. Aerkhawf ni-aq, arlawq, nawr tser mr ngae Miqyaer-euq dawq-anr maqlaeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu aer khoer, arlawq, guiqlanq saflar paw aqyuif aqtsu-euq dawq-anr narhaq gar nae khawf mawrlar mae. Ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq ma laer aer gar nae, nawq-euq dawqpae jawr-eu guiqlanq saflar paw aqyuif aqtsu aerdawq maqnarhaq nar, maqmawr lar-eu Miqyaer-anr aerdawq narhaq ma laer aqjox aer nya. Ngeur mae laq? Teumirnae, nawr Miqyaer-anr gaq ma aernar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawr Miqyaer-anr narhaq ma laer aernar, nawq-euq dawqpae jawr-eu guiqlanq saflar paw aqyuif aqtsu narhaq. Arlawq, Morseq-anr dzawgeuf kar-eu, arlawq, khoerjeq Irsaqleqlav aqyuif aqtsu deuq-anr dzawgeuf kar-eu, aqyawfmaf Miqyaer kharaer-eu lof-aer aqyawfmaf mr-eu mae laer heudawq zawr muiq-eu dawq tiqdawq pyeuf mae. Arlawq, deuvzaq 17 nae gui ma. Khoernar, garkawv heulof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawfmaf dovlar-euq nyiq khof tiq khof bala yawbae siq yawbae nan-anr saqpar saeqghawv katur-euq mae. Arlawq, khoerjeq tiqpov par aer ma de. Bala smr siq byanni Irjirtuv nae Sirnav gawqjawq-anr cankeuv, smr siq byanni Morseq Miqyaer ngaeqcawq, Miqyaer Morseq-anr ngaeqcawq-awr zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq nar, bala kof siq byanni-euq haeq saqpar saeqghawv-anr taf-eu mr yawq keuka kharngeur-eu jeq mr-awr nae, arlawq, bala kof siq nar janrghaq mirnae tiq khof byanlar nar, nyiq khof tiq khof-anr urler-eu yawbae siq yawbae nan-anr saqpar saeqghawv katur-euq mae. Arlawq, deuvzaq 18, Morseq saqpar saeqghawv katur ngae, zeurdanr danr-awr terbyaf gawqyawf bafyawf-euq nar, ghovkhaeq soeq, ghovkawq soeq-anr khawrzeur katur-euq mae. Arlawq, khoerjeq khawrzeur khoerdeuq zeurdanr danr taq-euq terbyaf khoerdeuq lawr. Arlawq de, kharngeur jeq nar, ghovkawq khoer-aq laer maqbi coq-ir ni gharduq laer yasoeq-anr nga, khoerjeq lafnaq janr taq-euq mirnae arlawq. Deuvzaq 19-anr nae, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, saqpar saeqghawv-anr saeqghawv-euq joekaq-eu saqpar sheukaq-euq mae. Aqyawf saqpar saeqghawv-euq laftav paw joekaq-eu saqpar nae sheukaq-euq mae. Laftav paw sheukaq-eu khoer armyav kanr-a laer, oeq kanr-a de. Arlawq, sheuqshaq saqpar, nertseuv ni ghae-eu yawr, bawkhov nar cifmyaef cafhmq nae janr-eu saqpar hawr-eu, bawkhov shaqkhov nae janr-eu laftav tavsaq ma oeq lawq-a arlawq. Ok, deuvzaq 20. Khoernar, sarkir khaqlo terbyaf yur-awr, bawqkeuv-euq lafkhoer dawv-anr taq-euq mae. Khoernar, bawqkeuv-anr tsof-eu lafnaq-anr bafkawq cawq-anr-awr, bawqkeuv-eu khoertav ghawqshaq gaq-eu nuirma manq bafdav taq-euq mae. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer aqjeq jeq nga laer. Dawqma sarjax bawqkeuv-anr kur mae de, teude khoerjeq bawqkeuv laer aer ngae tiqjawr aqjeq jeq nga laer. Maqnav kaqmur, Aqloq gawqyoeq hawr-eu Zanrdawq khofdawq 10 dawq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq-anr aermawf-eu mae teu, sarkir khaqlo terbyaf aer sher. Aqjeq laer? Armyav byaf-a? Nyiq byaf-a de. Arlawq, ardanqbae-eu pov-aq, dzaeqpav-awr nae teu-aq nyiq pov tiqpov yurlaf ler-euq jeq pyeuf-a arlawq. Deuvzaq 20, khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq, 21, 21, 21, tiq nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, bawqkeuv saqpar saeqghawv-euq lafkhoer baf urlef-awr, sarkir bawqkeuv-anr daeqkaq-eu gharduq, lawkaq saqpar taw-euq mae. 20 nae 21-anr guiqguiq jawr nya arlawq, 21-anr tsaq mae arlawq. Mirnae, bawqkeuv baf anr le saqpar saeqghawv nae lawkaq tawpav arlawq. Maeqhu paw deuvzaq 22-anr nae, khoernar, Morseq dzoerduq saeqghawv-eu lawkaq saqpar-euq lafnyir paw, saqpar saeqghawv-eu dzawqnya paw pyawq-anr hawqjeq baftaq-euq mae. Dzawqgui paw nar aqgeu paw laer? Dzawqnya paw nar aqgeu paw laer? Laftav paw. Nyalar-euq mirnae, nyalar nar laftav paw yale mae. Aerkhawf nyalar ni aqjeq yajanr nar yagui-aq, gui nar nyalar mae aer sher. Gui-eu teu-aq lafov nga ardanqbae duq de. Teumirnae dzawqgui aernar lafov paw, nar dzawqnya aernar laftav paw nyalar-euq mirnae lawr. Teu uvlar mya dui taq ma laq? Laftav paw nar aqjeq laer kur-a laer? Lafov paw nar. Teumirnae heu aqkaq kaqmar dawq nga lafov laftav laer teu-aq, khoerjeq lawr ngar ภูมิใจทุกคน aqduimaf dzarzae dzaqluf le de. Dzarzae dzarmar, aqdir aqmar aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu maqngeur nar tiqghaq nav nar, aqjeq-aq, ของหวาน taef dzaq mawf-a le. Yawawq-aer yawcoer khoer lawr, coerlar-eu caerlar-eu kuir nya. Nar khoertaef dzaqdzaq jawr nae huiqlar mae laq? Maqhuiqlar. Khoerkhawf yadzaq-anr mae tiqpov nav, aerkhawf ni-a haeq heu dzarzae yadzaq nya arlawq. Teumirnae haeq dzawqgui dzawqnya aer nya lar mirnae-euq dzarzae dzaq nya lar-euq laer siqlar mya. Deuvzaq 23. Khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, hawqjeq-euq khoertav Ya'we Miqyaer-euq maeqshi arduq artiv tsaqni kaqmur yurdav taq-euq mae. Arlawq, khoerjeq kaqmur hawqjeq khoer-aq dzawqnya paw jav laftav paw. Khoerjeq lawr ov khaeq nae urler ngae, aer dzawqnya paw laftav paw armar paw arlawq. Deuvzaq 24. Khoernar, Morseq dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer jav-eu hawqjeq-euq dawrnaq-aer saqpar saeqghawv-euq dzawqgui paw pyawq-anr tsirkhmq dofdav duq baftaq-euq mae. Le-anr ngae armar paw nar laftav paw khoer aqjeq laer kur-a laer? Dzawqnya. Nar, khoer naeq-aer dawrnaq-aer nar aqjeq laer mawf-a? Dawrnaq-aer aernar aqjeq laer mawf-a? Taqdawq jeq-a ตรงข้าม arlawq, ตรงข้าม nar beu, dzawqnya-anr nae dawrnaq-aer jav nar beu aqjeq-a? Dzawqgui. Dzawqgui paw-aq aqjeq jav laer? Tsirkhmq dofdav duq, dofdav duq arlawq. Deuvzaq 25. Khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi aqyawf tsirkhmq keuqdof taq-euq mae. Khoernar, Morseq dzoerduq saeqghawv-eu lafkhoer, lawkaq saqpar-euq maeqshi shuir nae janr-euq lawrduq baftaq-euq mae. Lawrduq teu-aq yawsaw dofdamq duq-a de haeq gar lafkhoer nar teu-aq shuir nae janr-aq, lafnyir paw jav nar guiq shuir nae janr-aq, aerkhawf lafkhoer paw nar shuir nae. Deuvzaq 27. Khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, lawrduq heu-euq khoertav Morseq yawsaw jeq dofdaq-euq mae. Khoernar, saqpar saeqghawv ghovkhaeq-anr taw-eu saqpar gheu taw-euq mae. Deuvzaq 26 nae, khoernar, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, Morseq dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq, dzoerduq saeqghawv pyeuf-eu saqpar saeqghawv-euq ghovkhaeq-eu maeqshi baftaq-euq mae. Khoernar, lawrduq-euq khoertav dzanpuiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu dzaqlav ghovcaer lawr-eu jeq lawr-euq mae. Khoernar, Morseq dzoerduq saeqghawv hawr-eu lawrduq-euq yawkaq-anr ircuf saerbyaer baftaq-awr, guiqshawr-eu gharduq ircuf shaev-anr taq-euq mae. Morseq, Aqloq hawr-eu Aqloq-euq zaqyo deuq ircuf saerbyaer-euq lafkhoer danq-eu ircuf nae aqkuir aqlaf dzuifshawr-euq mae. Ya've Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer khar urler ngae hawr-eu lawrduq-eu dawqpae lar ngae yadzuif shawr-eu mae. Khoernar, Morseq saqpar saeqghawv-euq povka hawr-eu lawrduq jawqjawq-aer yarkmr mrjawq jir-awr, povka urlar-eu ghovkhaeq-anr taw-eu saqpar gheu taw-euq mae. Morseq khoerlof-aer janr-awr nae gar mrluiv jir-euq mae. Nuinya taef-a. Aqjeq gar mrluiv jir-aq? Saqpar saeqghawv mr yawq keuka janr jir-eu taef-aer maqngeur. Heugar aermawf nar, saqpar saeqghawv aqjeq-a, katur-awr, anae arlawq, irnov, Miqyaer-anr anaeq ngae aqjeq nga laer mawrlar mae arlawq. Teumirnae saqpar saeqghawv katur-awr anaeq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องรับใช้ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Haeqgar tiqkawv lof gui ma, dov-ir sanqbof deuvma 40 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni hawr-eu deuvzaq 33, tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq Ya've Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Heu armyav pov aertaq laer, 18 pov. 18 teu nar, 18 มาจาก 3 คูณ 16 เอ้ย 3 คูณ 6. Smr nar, Miqyaer-euq nanqmyaq nga. Smr tif Miqyaer, พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณ Aqda, Zaqyo hawr Yawshawr Saflar. Narkhof nar aqjeq-aq, tsawrhaq-euq nanqmyaq, เป็นเลขของคน Hae, tsawrhaq teu tsawrhaq-anr dawqpae taq nar lawr. Kov, kov, kov laer dawqpae taq nar, naef saqdaq-euq nanqmyaq pyeuf-ir shawq mae. Tsawrhaq-euq nuinoeq geuf, tsawrhaq-euq hawkhaeq-anr nae geuf, tsawrhaq-anr guv mirnae, tsawrhaq nuima tsaq-eu lof-aer taef mr nar, hae, khoer naef-eu nuinoeq hawr-eu tsawrhaq-euq nuinoeq maqtser pav ni maqbir pav nya ni pyeuf-ir-a de. Aqdui tsawrhaqzaq ma. Aerkhawf tsawrhaqzaq khawf Miqyaer naeq-aer gm nar, ถ้าเรายืนเคียงข้าง Miqyaer naeq-aer kur nar, arlawq, Miqyaer nae bi kur nar, nawr Miqyaer naeq-aer kur nar, haeq teu Miqyaer-euq aerdawq narhaq nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Nawr tsawrhaq taef pyeuf khawf, smr tif Miqyaer-anr ghoe nar, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevdav le, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr za-awr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu mirnae, lafsawq arsiq hawr-eu baoq za nar, haeq teu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mrnya-euq de teumirnae, haeq, de, 18 เท่ากับ 3 คูณ 6, 18 teu nar Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nya-eu teu aqjox pyeufler nya la aernar, haeq smr tif Miqyaer-anr ghoe-awr nae mrnar mrbyan nya mae. Aqdui zaq 16-anr nae tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq Ya've Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Aqyawfmaf dovlar-euq nyiq khof tiq khof, bala yawbae siq yawbae nan-anr saqpar saeqghawv katur-euq mae. Khoernar, Morseq saqpar saeqghawv-euq povka hawr-eu lawrduq jawqjawq-aer yarkmr mrjawq jir-awr, povka urlar-eu ghovkhaeq-anr taw-eu saqpar gheu taw-euq mae. Morseq heulof-aer janr-awr nae gar mrluiv jir-euq mae. Aqmeq. Hae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr ngaeqshaq shaq-eu dawq aqgeu dawq tsaq. Mrluiv jir-eu ma. Aqmeq. Or, ngar sanqbof ghawqmya dmq bof laf-eu teu khoer, boftaq ma, mrluiv ma laer ngar or nuima tmq jawv ni ghae lar nya. Yawkhav ghaenya lof laejae-awr nae yamr-euq nar de, yawshawr saflar ghoe-awr nae yamr-eu nar, Miqyaer sheuqghae lof-aer Miqyaer khar aer-eu lof-aer yamr nar, haeq heu nuikhanr shirlar taef-a. Arlawq, haeq Morseq-aq sarjax zif nga. Ardanq bae nya-eu taef-aer maqngeur, arsaq saq muiq nya-eu ghawqmya ghaq ardanq bae muiq nya gar nae arsaq maqsaq muiq nya. Arsaq saq muiq-eu tsawrhaq Sawqtoeq sawqdav maqjav-eu la laq? Maqngeur-a. Jav mae, yamawr mae. Aerlawr hawrkhawf ni-eu yawshawr saflar-anr ghoe-eu baqda mirnae shaqmuiq nya arlawr de. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-a. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer, tsawrhaq-anr guv-awr nae maqngeur. De khoerjeq hawngae Kalizaq ma laer aerkhawf ni-eu, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu jeq anrlarni yalaejae-a siq. Mawrlar-euq aqjox nga aernar, Miqyaer-anr guv navmaqtser aqsurghaq-anr guv nga. Tsawrhaq-anr guv de, dawrcoeni maqngaeq peuq-eu, dawrcoeni maqaer peuq-eu, maqngeur nar, guv-eu mirnae yawmuiq jeq mr-eu, guv-eu mirnae maqmuiq-eu jeq maqmr-eu arlawq. Aerkhawf, ngar garjawr yawqghaq navluf Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq bipyeuf lar mawf nya. Aqmeq. Teu-eu khoerjeq tsawrhaq-anr guv nar lawr, nawr ngaq-anr guv nar, ngar nawq-anr guv nya. Nawr ngaq-anr guv-eu teu-aq, nawr jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur, Miqyaer-anr guv-awq aer sher. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer guv-eu jeq mrlar nar, geufnya-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqgeu ngae maqkaq, Miqyaer guv-eu jeq maqanr lar-euq siq khoerkeuvni maqgeuf nya siq. De, Miqyaer guv-eu jeq anrlar nar, geufnya lar ghae mae. De, tsawrhaq-anr guv daef nar, maqjir-a siq, maqghaq-a siq, jaqmyawf anr-a siq. Tsawrhaq-anr guv-eu jeq dov-ir-awr, Miqyaer guv-eu jeq anr le. Jaqmyawf dov-ir-awr, yawtsaq yawdawr urlar. Aqmeq. De, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nar, aqkhoerlof nar jaq tsawrhaq-anr mrnaeq-eu lof-aer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq ma. Miqyaer mawr mae, Miqyaer siqnya mae, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer gharduq ma. Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr laer aer sher. Hae, Miqyaer nae bi zmq le nae nar, arlawq, Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer yamr nya arlawq. Tiqdeuv par gui ma, Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 30 heu nar, aer ma khoerjeq Miqyaer-anr guv nar, hawr-eu Miqyaer gaq-eu aqyawf tiqdawq-a de. Nawr Miqyaer guv nar Miqyaer gaq, Miqyaer gaq-eu nar Miqyaer guv-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer guv nar Miqyaer gaq-eu jeq pyeuflar aernar, ngar maqmuiq-eu jeq mr laer ghae ngae, Miqyaer-anr guv nya. Aqjeq laer guv-eu, ngaq-anr diq diq-aer maeqlar gar laf, laf ngawqkhaef lar gar laf, aqkuir ngawqkhaef lar gar laf. Maqngeur-eu, Miqyaer nuima cawv gar, Miqyaer myavbi bidov gar. Ngar Miqyaer myavbi maqbi dov mawf nya, Miqyaer nuima maqbi cawv mawf nya. Miqyaer-anr gaq-eu mirnae. De, teumirnae Miqyaer-anr guv hawr-eu Miqyaer gaq-eu teu aqyawf tiqjeq-aq, nuijeq-anr guv-eu-aq, yaeqbawq-aer janrlar gar guv-eu. Aerkhawf Miqyaer-anr guv-eu teu nar, Miqyaer nuima cawv gar guv-eu khoer hmq lawr de. Teu-aq Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf mae. Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 30-aer jeq laer-a. Zanrdawq khofdawq uqdzan yawbae dawq-aq, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Haleluya! De aernaeq nya khoerjeq, aqdui yamr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan jeq aqjeq la aernar, Miqyaer gaq-eu teu mae. Miqyaer uqshoe aer ma, Miqyaer gaq-eu teu-aq Miqyaer guv-eu, Miqyaer gaq-eu mirnae Miqyaer gharduq janr ma. Miqyaer mawr gar, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaqni. De, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer mr-eu teumirnae, aqdui gaqnya-eu khoer-aq, aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae gaqnya-eu mae. Nar, yawshawr saflar aqdui-anr maeqnaeq laf mawf mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae bur, Miqyaer nawq-anr gaq mae le-or, ngaq za-awr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer yawshawr saflar aqdui-anr maeqnaeq laf mawf-a. Ok, mirnae saqpar saeqghawv ka tur-awr nae anaeq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องรับใช้ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqmeq. Nymrpov-aq, saeqghawv ka tur-awr anaeq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma arlawq. Nanqghanr paw mqdmr khawrzeur, uqcif paw miqdzaq khawrzeur lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. พระเจ้าอยู่กับเราเหมือนเสาเมฆในเวลากลางวัน และเสาเพลิงในกลางคืน Ngar ชอบตรงนี้มาก ngar heu nuikhanr shirlar nya, ghaq zalar nya. Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la aernar, ngaq-anr nuima tmq dzaeqdzaeq lar-eu aqjeq la aernar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer-eu heu hmq mae de. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae aer sher. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Nawr aqdir janduq maqlaq, nawr aqdir heulof siqnya ma? Maqsiq, Ok, nawr beu siqnya-awr nae janduq nar, aerkhawf nawq armar ghaq jawrlan maqsiq laer noeq le le nga. Arcuiv aernaeq sher, Miqyaer nawq nae janr mae laer. Aqjox-aer janlar-euq jeq mae-a. Ngaq-anr Maqtaeq sanqbof zawr yaler nya. Dov-ir sanqbof maeqjir nar Maqtaeq sanqbof maeq-ir ma de. Aqjeq mirnae, taeqtaeq-aer maqmaeq laer aer mirnae lawq. Maqtaeq laer aer mirnae lawq. Arlawv lawv-aer laer aermawf mirnae. Aerkhawf aqdawq tsuif nar aqdir nar khoerlof maqngeur. Aerkhawf ni aqjeq mirnae par yaler nga aernar, deuvma tif-anr Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr ma laer aer-awr nae, arsaq saq-ir deuvma 28-anr khawf ni-euq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr ma laer aer mir-a teu-euq mae. Ngaq-euq nuima-anr tmq lar-eu ngar yaler-eu hae. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 aqdui yawqghaq nav siqnya mae heu-anr tiq nyiq smr. Hawde, miqdav dafshawr tiq ghaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Haleluya! Aqda Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Aqdui tiqjeq-iq maqguv, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr mae. Sheuqghae-eu lof-aer jawrceuq ma. Hae, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Arsaq saq-aer dawq-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Haleluya! Arnavni muiq-eu nya arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu jaqmyawf myawf mae laq? Maqmyawf-a. Ngeur gar aer mae. Aer-eu lof-aer Yeqsur mr mae. Ngaq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf, aqmyanluf jawr ma laer aer mirnae haegar, Maqtaeq sanqbof-eu teumirnae yaler mir-a. Deuvma tif-anr khawf, Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr, arsaq saq-aer gar Sanqpaq Yeqsur aqyawf khaqmae nae aqdui-anr mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni jawr ma laer aer-eu mae. Jaceuq deuvma 46 deuvzaq 11 jeq laer-a. Guirmaf-euq Ya'we Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Yaqkov-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq caevzaq duq pyeuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae saqpar saeqghawv ka tur-awr nae anaeq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nanqghanr paw mqdmr khawrzeur, uqcif paw miqdzaq khawrzeur lof-aer Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Haeq tur nae tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Dov-ir sanqbof nuima 40 deuvzaq 34-anr nae, saqpar saeqghawv-euq khoertav jav-eu mqdmr arlawq, Miqyaer zafkale-awr nae arlawq, yawshawr saflar tiqbyan ni jawrle-euq. Deuvzaq 34 nae tiq nyiq smr. Khoernar, dzoerduq saeqghawv-anr mqdmr joeqshmr le-awr, saqpar saeqghawv tiqbyan ni Ya'we Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Haleluya! Khoerngae, saqpar saeqghawv-anr mqdmr gaqtsanq taq-awr, Ya'we Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byanluf-eu mirnae, Morseq dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer maqur ler nya. Haleluya! Arlawq, Miqyaer-euq mqdmr yawshawr saflar sheuqgir nav yawshaef khanqsaer oe-euq mirnae, deuvzaq 36, Irsaqleqlav tsawrhaq garma-anr canluf ngae, mqdmr khoer saqpar saeqghawv-euq khoertav nae khar ghawq ir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq garma dov ir-eu mae. De khoerjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq khar noeq khar lov luf-anr maqngeur. Yawshawr saflar khar sheuqghae ngae, Miqyaer khar luv ir ngae, Miqyaer sheuqghae ngae Irsaqleqlav cantae-euq mae. Arlawq, deuvzaq 37. Aerkhawf, mqdmr khoer saeqghawv-euq khoertav nae maqle gor-eu khoerkeuvni, mqdmr khoer saeqghawv-anr nae maqghawq ir-euq khoerkeuvni, aqyawfmaf garma maqdov ir-a. De Miqyaer sheuqghae maqngeur nar, taqdov ir taqtaeq. Yawqgar yawqjawr par taqtaeq. Khoerjeq heujeq laer caev-eu taqkawr. Yawshawr saflar Miqyaer sheuqghae-eu gar taef-aer cantae ghae-awq. Deuvzaq 38. Irsaqleqlav nymrkhanq zaqdeuq dawqtawvluf garma dov-ir-awr, kharcan luf ngae keuvni, aqyawfmaf-euq maeqshi saqpar saeqghawv-euq khoertav nanghanr paw-aq, Ya'we Miqyaer-euq uqdmr jav-awr, uqcif paw-aq, mqdmr lafkhoer miqdzaq dov-eu mae. Deuvzaq 38 heu aqduimaf tiqkawv lof gui ma lawr arlawr. Saqmaqni ni aqduimaf-anr sheuqghae garkawv tiqpov par gui ma. Aqduimaf nuima-anr bi gaq anr-ir lawr de. Jan-eu jeq bipyeuf lawr. Iqnan keuvni Miqyaer aqdui naeq-aer nanghanr paw-eu mqdmr khawrzeur lof-aer, uqcif paw-euq miqdzaq khawrzeur lof-aer aqdui-anr sheuqghae mawf mae. Deuvzaq 38 tiqkawv lof par gui ma. Irsaqleqlav nymrkhanq zaqdeuq dawqtawvluf garma dov-ir-awr, kharcan luf ngae keuvni, aqyawfmaf-euq maeqshi saqpar saeqghawv-euq khoertav nanghanr paw-aq, Ya'we Miqyaer-euq uqdmr jav-awr, uqcif paw-aq, mqdmr lafkhoer miqdzaq dov-eu mae. Aqmeq. Nuikaq nya taef-a arlawr. Mirnae sanqpaq saeqghawv kaqtur-awr nae anaeq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nanghanr paw mqdmr khawrzeur, uqcif paw miqdzaq-eu khawrzeur lof-aer Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. พระเจ้าอยู่กับเราเหมือนเสาเมฆในกลางวัน และเสาเพลิงในเวลากลางคืน arlawr. Uqshoe gui khawf tiqpov par gui ma arlawr. Dov-ir sanqbof nuima 40 deuvzaq 34 hawr-eu 38. Khoernar, dzoerduq saeqghawv-anr mqdmr joeqshmr le-awr, saqpar saeqghawv tiqbyan ni Ya'we Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq garma dov-ir-awr canluf ngae, aqyawfmaf-euq maeqshi saqpar saeqghawv khoertav nanghanr paw-aq, Ya'we Miqyaer-euq mqdmr jav-awr, uqcif paw-aq, mqdmr-euq lafkhoer miqdzaq dov-eu mae. Haleluya! Teumirnae khoerjeq mqdmr teu yawshawr saflar khawf toeqmaeq-a de. Teumirnae yawshawr saflar teu-aq, arlawq uqcif paw-aq miqdzaq pyeuf naeqlaf. Aqjeq mirnae tiqghaq navnav Kalizaq geuf-eu Miqyaer gar mr-eu miqdzaq maqdov lar aernar, yawshawr saflar maqghoe mirnae. Nar nanghanr paw-aq, mqdmr khawrzeur pyeuf naeqlaf. Nanghanr paw-aq, yawlanr mirnae. Teumirnae yawshawr saflar nae bi joeqshmr nar, aqdui nuisar za mae, nuima tsofngaer ni ghae ma. Aqmeq. Mirnae Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5 jeq laer aer-a, nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir-anr maerjuir taqjuir. Yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Arlawq, sheuqdzm-euq lafkhoer taef-aer tiqpov par gui ma. Teudawq zawr muiq-a de. Teu-aq Miqyaer nawq-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf mae, ngaq-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf mae. Nawq-anr nae aqdui-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf mae. Haeqgar sanqtsuif-eu lafkhoer taef-aer par gui ma tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Aqjeq laer? Aqmeq. De tsawrhaqzaq yawqjawr navluf-aer yawqgar navluf-aer maqjawr nya. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrnaeq laf nya mae. Nymq-mr tiqkawv lof tur sher arlawq de. Teumirnae saqpar saeqghawv kaqtur-awr nae anaeq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nanqghanr paw mqdmr khawrzeur, uqcif paw miqdzaq khawrzeur lof-aer Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. พระเจ้าอยู่กับเราเหมือนเสาเมฆในกลางวัน และเสาเพลิงในกลางคืน arlawq. Teumirnae saqpar saeqghawv kaqtur-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq, บทเรียนสามอย่างจากการก่อตั้งและมอบถวายพลับพลา arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a tiq nyiq smr, Miqyaer-aq ardeuv artiv-anr tsaqni shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq hawr-eu mrmyawq keuka-anr zmq mawf-eu mae. พระเจ้าประสงค์ที่จะใช้คนและสิ่งของที่ได้รับการแยกออกเพื่อพระองค์ Teumirnae aqdui-anr taf-eu jeq nar khoerjeq mrdzaw dzaw-eu gar yataq huiq-a de. Teu-aq shawrtsaq tsov-eu ardeuv artiv-anr tsaqni janr-eu jeq laeqhmq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae kharkhaer-euq lof-aer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องรับใช้ ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ de. Yawshawr Saflar nawq nae jawrluf mae. Yawshawr Saflar ghoe-awq. Yawshawr Saflar kur-awq. Tiqbyan ni jawrle-awq laer khawf par kur nya siq, par shar nya siq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nanqghanr paw mqdmr khawrzeur, uqcif paw miqdzaq khawrzeur lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. พระเจ้าอยู่กับเราเหมือนเสาเมฆในกลางวัน และเสาเพลิงในกลางคืน Haleluya! Guiqlanq ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq ngaq ha dov-ir-eu sanqbof deuvma 1-anr nae arsaq saq-eu deuv deuvma 40-anr keuvni-euq, ngaq ha tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu mirnae, yawqjeq navluf maqnoeq taq jir nya-eu lawr hawr khawfni, haeq Aqda-or, aqgeu ghaq aqgeu jeq mawf la laer nawr siqnya-eu mirnae maeqlanq Kali naeqlaf-awq. Or Da-or, ngaq ha yawdaef daef-eu heu-aq, ngaq ha nawr nuima tsaq-eu lof-aer daefmawf mir-a. Shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq, tsirtsaq tsov-eu tsawrhaq lof-aer, tsirtsaq bi tsov-awr nae nawq nae bi zmq-eu, nawq nae kharkhaer-eu lof-aer mrbyan-eu. Or ngaq ha-euq daefzir, ngaq ha kharjawr gar nawr jawr, yawqgar navluf yawqjawr navluf nawr ngaq ha-anr maqbyaerdzae ni jawrluf mae laer yawduq baw-awr nae, nawq-anr gaq-eu nuima, nawq-anr guv-eu nuima anrlar-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya-eu daefzir pyeufni, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciv naeqlaf, nawr gar mrle naeqlaf sher Da-or, aqgeu ghaq aqgeu tiv-ir jawrluf la, aqgeu jeq nymr la, aqgeu dzerdzaq-anr nae nawq-euq baoq mawf la laer nawr toeqciv le-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, or Aqda-or, nawr maeqlanq Kali naeqlaf. Or haleluya, haleluya. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, Yawshawr Saflar-euq baoq lafsawq hawr-eu Yawshawr Saflar arsiq tiqbyan ni siqle-eu daefzir pyeufni, Aqda Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-awr Yawshawr Saflar nae bisheuq-eu naeqlaf. Yawshawr Saflar nae bisheuq-eu tsawrhaq ngaq ha-anr bipyeuf nya naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghae-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.